uYesu wathi ethwele umnqamlezo amayudonga ebuya umva amanye emtetha abafundi bakhe babezivalele zindlini besoyika kwavela umuntu wase-Afrika wezochaza uba ngonyaka bo-2022 akhona i-Afrika ezobiyenza kodwa izobe ishumayela ubukumkani bukaThixo ubukumkani bukaThixo noba isiliva negolide yakhe kodwa sishumayeza zonto kwimideni sibakuye eyethu automatically. Hallelujah. Ungabuyela esikhukuthelweni sasufele khona kanti umkhombo uyavalwa ngelo langa. Funda ivesi. Jesus. Yes. Verse 21. Yes. Ndiqononondisa kumaYuda nakumaGrike ukuguqukela kuThixo. Yes. Nokukholwa kuyo inkosi yethu uYesu Kristu. Yes. Nangoku yabonani ndiyamna eYerusalem. Yes. Ndibotshiwe ngumoya. Ndingazazi izinto eziya kundehlela khona. Yes. Ndanele ukwazi ukuba umoya oyingcwele oqononondisa kwimizi ngemizi. Yes. Esithi ndilindwe ngamakhamandela nazimbandezelo. Andikhathelene nanye yezi zinto. Kanjalo nobomi bam obu andinqabe nabo. Feka. Abantu abathweleyo noba ngawuthenga abantu abomazobulala. Masikhamba. Ndidikwe gqithi ngabantu abathwalela ukushumayela. Banelahlekise in numbers. Ndidikwe finish. Magqwirha noba ngazama kangakanani. Ndidikwe finish ngabantu abamnyama abathakathanayo. Benomona. Ngempumelelo yomnye umuntu. Bophe nomzi wakho. Siphukuphuku somuntu omnyama. Lo nyaka wakubangcwaba kulonyaka lo sikuyi. Yabona njengoba nithandazana, ngeke uyike gqwirha tu. Osekuseni ulijonga ningakwazi ukujonga. Because ingxaki iyi-1 once into uyoyike ungoyiki Thixo uthi uYesu musala umoyika lowo okwazi ukubulala kuphela ongakwazi ukuthatha umphefumulo amsezihogweni. Sala umoyika uSathane ungaphansi kwenyawo zethu. By the fact ukholwa kuYesu kulula ukumbetha uSathane ukumkhumbuza ukuba woyiswe emnqamlezweni. Waphinda woyiswa ngokuvuka kukaYesu. So xa ukhona unegunya phezu kwama-satanist, unegunya phezu kwamadimoni, unegunya phezu kwamayeza. Niphawulo kodwa niyacawa. Fakwe inhlanga uyacawa. Fakwe insisi uyacawa. Nkosi yami. Asidingi lonto. Wakwafika uFilipi eSamaria. Phela kunenyanga enkulu, inyanga. Umuntu osebenza amayeza. Kuthiwa wayesaziwa njengoThixo kulandawo. But ukufika kwaFilipi eshumayela lo Yesu ndimshumayelayo. Bamshiya abantu. Nenyanga yaguquka. Bebengezwe bekukhonzisa abaprofeti boqoka bebengezwe bazobaqhatha still bathi nabanga abaprofeti because namagqirhani iqhatha la anifaka intambo asothi bathi fundana neBhayibheli nofundana ninamoncwele mos. What are you going to understand about the word? Because when we phefumulelwe ngumoya le xa ungenayo umoya ingcwele, how can you understand the scriptures? And babe nesibindi sokushumayela ushumayela njani ungena Yesu?
Yam. Ushumayela njani ungamamkelanga uYesu? And abalekisha isibindi sokwazi unikhulula emandleni okumnyama. Ndinekhwele ngani? Khwele likaThixo. I have a jealousy, a godly jealousy about you. After this tent, don't go back to them. Nobani yena hlanganisane nina benikhonza kule tente nithandaze nodwa. Jesus. Lo beke izwi uyalithile athi uke kwathileka lena basike sizame nokucacisela inobe ithetha ukuthini. Nangu mfethu nibize yena sometimes. Nabanye nanke nomama eback nibize bona sometimes. Nithi mama sixako ile verse ithini le verse. Nithandaze kunye nabo ukuze nehlelwe yilento. I have a godly jealousy about you. Funda mama. Siyathandaza. Andikhathalele nanye yezi zinto. Yes. Kanjalo nobomi bami obu andinqabe nabo. Mamelani. Ngishumayela kanje, ngishumayela ngesibindi. I don't care about dying. Ukufa komi kuyinzuzo. Ubomi ngoKristu. Ayikho enye into endiyiphilela ngiphilela uKristu qha. Ukufa inzuzo komi. Ukufa ufela inyani. Many will be saved. Kuthiwa omnye utata wake wafika owayishumayela uYesu after abapostile. Bafika kwakhe abantu bezomcela makaphike lo Yesu. Babasa umlilo estadium babe joina abantu. Kuthiwa wanila tata intuthu yomzimba wami izoyaba abaninzi abazoguquka ngenxa lento endiyishumayelayo. Wafaka emlilweni wathiswa. So kufikela lo xesha ngokuba bathuthiswa bashumayela inyani and soyishumayela uSathana akazuka izinqa. Hallelujah. So ishumayela amagqwirha ukuzelelwe isisu engekho apho. Oh hallelujah. So ishumayela inyani bonke abasebenzela uSathana noma abasankolwane ikhompyutha zicike. Jesus. Ucike intambo zezibamba ngazo. Oh Nkosi yami. Ngoba uYesu namandla okusindisa umphefumulo ofayo. Jesus. Inyani khululwe. Nkosi yami. Xa uyinikiwe siyigusha lento. Ithethe njengomnjalo. Wababo banikwa yona bazophendula kakhulu phambi koThixo. Jesus. Uyinikiwe ube sowuyayicompromise. You will stand before God and encounter about isicelo. Mamelani akhonelinye igazi layo noyedwa zofa after le ntente kule Weston elizokuzwa kum. Jesus. That's why andishumayeli kuni kodwa ngishumayela komoya ababamba isixeko. Jesus. Othe wafa. There will be no blood. Uthixo azolibuza kwinhloko enkulu kaAvela Sipumza. Jesus. Funda siyathandaza. Andikhathalele nanye yezi zinto. Yes. Kanjalo nobomi bami obu andinqabe nabo. Yeah. Ukuze ndilufeze uhambo lwami ngovuyo. Yeah. Nolungiselelo endalamkelayo enkosini uYesu. Yes. Lokuqononondisa indaba ezilungileyo zobabalo lukaThixo. The gospel of the grace. Jesus. The gospel of the kingdom of God. Yeah. Because immediately ngomuntu ukhona apho silindwe khona. Ukhona apho silindwe khona. Izulu lisilindile. Nkosi yami. Izulu lisilindile. Hallelujah. Uthixo usilindile ezulwini. Njengoba silibele ukudlala icawa nje. Yo. Njengoba silibele ukufuna izikhundla. Nkosi yami. Silibele ukufuna imitshato. Silibele ukufuna imali. Izulu lisilindile. Lisifuna singcwele. Jesus. Fundi. Nangoku yabonani ndiyazi mna
ukuba nina nonke ndahambayo phakathi kwenu Yes. ndibuvakalisa ubukumkani bukaThixo anisayi kuba sabubona ubuso bam. You might not see my face again. And that's a Weston. Because we are in the rush hour. Mna ningangaphinde ninibone tu. And ningenze into enhle nizofuna umuntu. Nizama nofuna uYesu. Jesus. Fundi. Kungoko ndingqinayo kuni ngayo le mini yanamhla. Yes. Ukuba mna ndimsulwa egazini labo bonke. Kwalabo bonke. Kwabadezile. Kwabangezanga. I don't care about their status. Nababezanga. Andinalo ityala kwikhasi labo. Ngoba amagqwirha asiva noba kekho apha noba singacika lento ndishumayele nje ngomlomo wam but azofa. Akhona linye igazi eliyachitheka after le nto endiwile libuze kwabashumayelayo igospel ekurha. Ngoba soqala ubukumkani bukaThixo uba busondele. Ayikho into anyakuphila niyive ngaphandle kwaleyo kuba ezulwini silindelwe izulu likhangela umhlaba ukuze uqondisane kunye nami. Kubeka ufundi. Kuba andilifihlelanga nto. Yes. Ndanitshela lonke icebo likaThixo. Yeah. Zulumkeleni ngoko nawo wonke umhlambi atsha umoya oyingcwele wanimisa ukuba ngabavangeli bawo. Qale. Verse 28. Verse 28. Yes. Zulumkeleni ngoko Silumkeleni ngoko. nawo Ngizofaka nje warning. Ngizofaka warning. Silumkeleni ngoko. Silumkele wena qala. Change your friends. Because bad company corrupt good character. Jesus. Itapile enye ebolileyo engqoweni iyakwazi ukubolisa yonke 100 ekwingqowe yi-1. So now njengomzalwane, if you are working with a bad company, your character will be corrupted. Umzalwane uhamba nomzalwane. Osindisiweyo akahambi nomkhasi Kristu. Izithi iBhayibhile kwincwadi kaJohn wesibini chapter 1 verse number 10 ningababulisi lokubabulisa abachasi Kristu. Yeah. But abasefilini Ephesians 5 verse number 11 ningabi namdlelane nemisebenzi yobumnyama. Uthi 2 Corinthians chapter 6 verse number 14 ningalinganiswa nabangakholwayo. Ungahamba nomuntu osela utshwala kodwa ungahambi nothakekho uKristu. Not uKristu uyancedisa so hamba nalowo muntu. Hallelujah. Jesus. Kodwa ninafaka kwijoko elinganayo nabasebumnyameni. Unamhlelane buni na ukhanya kanye nobumnyama. Akanye itempile kaThixo nekaSathana sinamhlelane buni na. Ngoba imithetho usebenzisa iBhayibhile nempepho. Uyamphika uKristu. Yeah. That's a Christ. Jesus. Zilumkeleni ngoko. Zokulumka. Kubani ohamba naye? Ngaba lo muntu odibene naye akathethi ngegirlfriend mfethu.
akathethi nge-girlfriend if uthetha nazo mshiyi. Ndifike Youngers Job 2017 andinamngani pha tu. Andizothetha into ethethwa nguwe, thobela le ndiyithethayo. Yeah. Jesus. So if ungusisi uhamba ne-friends ezithetha nge-boyfriend, shiya loo mntu, hamba wedwa. Jesus. If umama uhamba nomama bahleba bashiye, because abahleli bangaphandle kwezulu, Jesus. abakhenkcezi bangaphandle kwezulu, abathanda isex bangaphandle kwezulu, ababulali bangaphandle kwezulu, baze bafaniswe nezinja. Ungafani nenta wakhutha umgapho ngokholela izono ubuyele emgapeni wakho esonweni. Silumkeleni ngoko nawo wonke umhlambi Lumkubheka ubulumkela wena kombona uyabhatyaza mlumkise naye, because niyadingana ungaphumi uhambe wena. Uyababona abantu abebamkela uYesu apha, hamba nabo. Jesus. Try to make a visit every day to them. Uyobuza uphila njani. Ubungusisa mhlawumbe usastruggle ekuhlalisaneni, sokuya komnye okuhlalisanayo yekulubonayo uba yena uhlala kokwabo, umbuza uba how are you surviving, because inkanuko isanihlasela. Yenza loo nto from now. Asinyamezeli esonweni, akasinyamezeli elusindisweni. Asiphili ngomthetho wamntu kodwa siphila ngezwi likaThixo. Lile likwazi ukuhlangula umntu ophila esonweni. Uthi unezehluleko kodwa uthethe uthi Thixo ndiyafuna ukuphilela kodwa le nto iyangohlula. Yes, Lord. Jesus. Asiphathanga doctrine kaBelial, imfundiso esuka engqondweni yakhe azane nika imithetho yasecaweni uba nothi niphila ngolu hlobo. Asiphili ngolu hlobo apha, sifuna izwi uba lithini izwi. Lithi izwi uba lingcwele ngokuba yena ungcwele, and ukungcwela ayiyo le nto elicinga uba yiyo uba mhlawumbi uhamba ikawa ucinga uba ungcwele. Awukho ngcwele mntakwethu tu, kodwa ubungcwele kukuhamba emandleni kaThixo eseluthandweni lakhe. Uthanda bonke abantu, awukhethi bantu, ngoba uthando lugubungela inkitha ezono. Unalo uthando wena. Oh, hallelujah. Andithethi ngenkanuko, ndithetha ngothando. Andithethi ngenkanuko, ndithetha nje ngothando. Elokuncama, uncame, uncamela i-street kids, uncamela umuntu obizwa ngebhala, umncamela ukutya kwakho kokugqibela. Unalo nelo thando, unalo nelo thando, yet uthi wena uphila ngcwele. Sikhohlakali somzalwane. Jesus. Ubungcwele kukuhamba emandleni othando likaThixo. uThixo izithi iBhayibheli uthe thina sisezizoni wancama unyana wakho ekuphela komzilelo kwanyanzeleka bagwazwe kuphala igazi lakhe. Sigwetyelwe ngomnqamlezo wakhe. Luthando uThixo alufuna kubazalwane. Hayi le nto ubuthandabo okhonza nabo ayikho loo nto phambi koThixo enawunayo imphethe esixekweni. Kanti wakho umuntu mayifika kuwe makafa, kanti fika kulo sisi uba nemithwalo iyaphunguka. That is the love of God. Hayi le nto ukhetha abazalwana kuphela, abanye ubabulisa nasesitratweni and yet uthi uphilela uThixo. How can they see Christ in you? Kombona njani uYesu kuwe ungababulisi? Ukhetha uqonda uzozuza something kuwe. Masibuyela loluthando lukaThixo after this crusade. Uthando olungakhethi bantu.
ungathi xa iphila esonweni lithi ndiyamlahla kodwa endaweni yoko liyothi mntakwethu akwenziwa kanje kule nto. Ungamgwebi umntu kaThixo. Why you to judge? Because uthando lugwebi. Hallelujah. Yes, Lord. Liyalungisa. Jesus. And now when ulungiswayo ndine-talent ezumuntu athuke kubantu abatsha ongeke umlungisa abe rebellious angafuna ukuphulaphula ube umhlangula esonweni. Ongeke wathi namhlanje ndayenza loo nto yakubona sendiwile. Ungathi uyadadwa ube ulungiswa. Sakandifundisa kaThixo entanyeni zenu every day mayibe yiyo ububona uyabhataza kuze abadala ngoba ithi iBhayibhile kwincwadi yemisekeliso chapter 22 ningasilahli isikhonkwane oyihlamkhulu abakubethelelayo esosikhonkwane bubungcwele. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Kosian. Holiness. Unjalo. It is to walk in the power of God. Ngokuthanda xa unalo ndithoma gqwirha ase-Weston ungawufumana uthando ucele uThixo akasikwazi ukumelana nawe ngoba usathana akasondeli kuThixo ngoba uThixo uluthando. Nkosi yami. Ngasuphuma ufumene uthando namhlanje. Oluthando uThixo athi ndiyabathanda abantu balandayo. Phumulifumene. Ngokuguquka kwakho ubusenza uxolo phakathi kwakhe kunye nawe ngoba uthando lungekho uxolo ayilothando olo. Izulu ithe xa likhangela labona inhliziyo zenu uba how they are nimfuna kangakanani uThixo. Wathi uThixo abantu ndiyabathanda inye usiku endizonithalentela yona uba lithando selelityhiliwe ngenxa yokuguquka kwenu ngoKristu oluxolo ningaphumi ningalifumananga ukuze abalahlekisiweyo bathi sifuna laThixo nimfumene entshentsheni. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Funda mama siyathandaza. Jesus. Silumkelani ngoko nawo wonke umhlambi athe umoya ingcwele walimisa ukuba ngabavangeli bawo. Funda kahle. Silumkelani ngoko nawo wonke umhlambi athe umoya oyingcwele walimisa ukuba ngabavangeli bawo. Ayingobaveleli. Bangabaveleli bawo. Ukoyika ukufunda iBhayibheli. Jesus. Amen. Zilumkeleni ngoko nawo wonke umhlambi athe umoya oyingcwele walimisa ukuba ngabaveleli bawo. Bheka uThixo 1 uThixo luthando. Number 2 abengekanithanda uThixo beningaguquki inyama. So phakathi kwenu kunye noThixo uKristu ngoba mnye umlamli phakathi komuntu kunye noThixo uKristu Yesu. Jesus. Now silumkeleni ngoba njengoba uKristu eme phakathi kwenu kunye noThixo ukuze nihlamagushele izono zenu nenziwe ke ngoku uba nibe ngabaveleli bayo le ndawo ngumoya oyingcwele onenze loo nto. Umoya oyingcwele usebenza ngale nto kuthiwa bubunye. Jesus. Sebenza kanti umoya oyingcwele kwedunyana amahlazo kule nto
Jesus. Kwegunyana izolo. Jesus. Asigwebani. Siyathandana. Kule nto kaYesu. Apho umfethu engathi uyowa. Ndifike ndimvuse. Ndisaya phambili. Silindelwe ezulwini. Siya phambili. Oh, hallelujah. Jesus. Duty of you. Bantu banendawo. One, Lumkelani. Choose. What are you walking to? Because nabantu ababili emhlabeni. Abanye baludonga. Njalo kodwa uyaphakama. Ukubetheke kubuwe phansi. Number 2, abanye baluqanga. Qanga kuyavula uphume. Khona uzodibana naye uziva unovuyo luka moya ingcwele. Jesus. But udibene nodonga uzothi uphindele endlini uziva inhliziyo uqunekile. Phuma ke kuba abanjalo. Khangela uzoba novuyo ohlangana naye. Jesus. Uzova xa uthethe into kubo ukhona umthwalo osukileyo kuwo. Jesus. Wona mama. Verse 29. Verse 29. Yes. Kuba mna ndiyakwazi oku ukuba emva kokumka kwam. Bekani. Ndihlale human stop. Ndifike phango 2017. Ndishumayela lo Yesu ohlukanisa insizwa, ohlukanisa umfana kunye nentombi. Ananhloni zokuyixelela intombi uba how corrupt are we as abafana. Ananhloni zokuxelela umfana uba how corrupt are the girls. Jesus. Ndiyakwazi ukukhuhlela ngitsho umfana. Uthixo uninikile loo nto. Kambe athathile nezinto eningazaziyo ningosisi. Jesus. Ndihlangene nabantu abatsha abaninzi. Abanye ngenxa yoba befundisa abathweleyo. Athi akumbalise bebehamba nam. Athi kulo mfana ungaphindi uye kulaa mntu. But Nina, the beloved of God. Don't go back. Hallelujah. Don't go back. Jesus. The veil has been removed. Ungavuma uphinda usifake usibhokotele. Ndiyazi uba after le nto bazophuma ezindlini zabo. Hleze bebengakuvakatsheli before yona. But after yona bazokubona. Bathi asakubona ecaweni kwenze njani. Jesus. Ze ube nesibindi sokuthi ndiyekile ukucawa ecaweni yakho. Ndifumene uYesu. Jesus. Ungayenzi into yakule kuha because immediately umzalwane akumelanga litshone ilanga ungakhange uhlangane nabanye. Ungabe livila lokhonza. Khangela lapho kuthethwa khona ngoYesu, kuthethwa khona ngomoya ongcwele. Kungathiwa hayi kuthethwe ngomoya ongcwele lelo xesha khona ityiwa, kukhona everything that can be used ekuthiwa kunceda. Evasilena. Asifuthisi ibantu. Intombi ithi yakufumana uYesu kusuka amaqhakuva asebusweni. Ungayanga emfuthweni. Umgqwalisi uyazihambela nje. Funda mama. Jesus. Kuba mna ndiyakwazi oku. Ndiyakwazi oku. Ukuba emva kokumka kwam. Emveni kokumka kwale ntento. Kuyakungena phakathi kwenu. Phakathi kwenu. Kuyongena iingcuka ezibawayo. Zingawucongi umhlaba. Zona ibona ningasanxiba ibhrukhwe mhlawumbi ifuna incedakele. Nimile kakuhle ngoba uYesu kwenza umile kakuhle noba unabantwana abayi-10 igazi likaYesu lifike libuyise ubuvirgin.
nokungumfana iziphi seyiziwele nenduku yakho ingasakwazi ukuphakama igazi likaYesu lifike libuyise lona likwenza isidalwa esitsha nobuwenziwe islave sesex Jesus. xa wamkela uYesu igazi lakhe lihamba liyofika nakwilebhu eningayaziyo ephansi kolwandle esebenza kakhulu kwexesha lethu ngabantu abalala before umthatho njengoba nilala before umthatho yazini coast noba mhlawumbe singakahleli isiqalekiso wena but umntwana ozomzala osokola sokoliswa nguwe lo Jesus. so sinegazi likaYesu elikwazi ukuya naphansi kolwandle lithi igama lakho libhaliwe ubuzofa before the end of this year kodwa xa uthatha yena igazi lakhe liyamlocika nolapho othathe uYesu ungabuyeli kwi-sex too ifo kathathe sukuya kwi-sex Jesus. nani bomme baseLesotho yanikupa hle ifo utshatanga cela umyeni wakho okanye cela i-boyfriend yakho ndicela uhambe uyokhupha inkomo ekhaya Hallelujah. Jesus. isima sakho ngisisi masikhuthelwe inkomo ziyiwe kokweni Jesus. Sanokusuka ngapha eLesotho nizohlamba iculture yenu because dinabangana abangabesuthu abadrive itaxi bangani bathi hey andiwazi amaXhosa banjani ayenziwa lento ukuthi uba intombi iphuma ebusuku kokwayo iyolala endodeni ayenziwa lonto Jesus. but why nizoyenza nisofika apha before God there is no right funda mama siyathandaza Jesus. yes Kuba ndiyazi kuba mna ndiyakwazi oku yeah ukuba emva kokumka kwami yes kuya kungena phakathi kwenu iingcuka ezibawayo kongena befundisi balapha abangazonishumayeza Yesu Jesus. yabona bahle ngoku naw xa nibuyela kubo sithi bazothi ayiphina nibuyele eziphepheni nofunda funda mama siyathandaza lasiphakamise ngenyawo Zingawuxongi umhlambi abazunikhathalela nobutye ntoni nobulala njani nobufunda njani nobuyathwetyulwa nobuyathakatha they will not care about you nakuni ngokwenu kuya kuvela amadoda athetha izinto ezigwenxa nalapha kuni ke bakhona bazovela bathi intombi ayikwazi ukuphila ngaphandle komfana bathi umfana akakwazi ukuphila ngaphandle kwentombi mna ndithi uyakwazi ukuphila haleluya ngoYesu Yeah. Jesus. phakathi kwenu kukhona abazovela abazothi sondla ntoni uma silahla abafana Nkosi yami. Ndizamlumkisa ke wabuthixo eSouth Africa uyakhweleta Amen. Jesus. Immediately uba nalonto uyithethayo that is such evil thing you will be destroyed not by me but by God. Hallelujah. Izokwenzeka nandiyithethayo. Yes. Funda mama sithandaza. Ukuba abarhole abafundi emva kwawo. Bheka ulumke uba ngumrholi
wabasindisiweyo. Jesus. Ulumke athi lo sisi sethu uyeke kwanto ufike wena uthi hayi awukwazi ukuyeka kwanto. Jesus. Watch out. My Jesus. Ya kuwe sekuyaba ngcono ukungazalwanga Hey, Nkosi yami. ngoba ukufa kwakho uzofa ngendlela ne-demons they will take you to hell quickly. Jesus. ngoba uye wayingcuka eholayo ihola abazalwana othi landela mna ngelo xesha wena uphila ngapha nangapha siphile endaweni enye man. If you want to follow God, follow Christ alone. Uyiziyeke ezinye izinto abakulahlekisayo bashiye noma ngumeza wakho noma ngowakho kwenu wathi wesithi wangumfana phila ngentombi uyakwazi ukuphila ngaphandle kwayo. Jesus. Glory to Jesus. Full verse 30 standards. Verse 30. Yeah. Nakuni ngokwenu kuyakuvela amadoda athetha izinto zigwenxa Yeah. ukuba abaholi abafundi emva kwawo. Yes. Kungoko ndithi phaphani Papa, nikhumbula ukuba iminyaka emithathu nikhumbule eziveke ezimbili ubusuku nemini emalanga andiyekanga ukululeka asiyekanga ukuniluleka nonke ngabantu filele inyembezi. Aniyazi coast yokumaphansi shumayela. Yo, Nkosi yami. Aniyazi bathi me up omoya benkanuka balapha kuni beza kum ebusuku bazofika banithalela. Jesus. Hey. Abagula zonke izigulo suka ziyapha. Jesus. Siyabulaleka ngenxa yabantu abangafuni ukuguquka. Jesus. Kodwa wena ubulapha uthandwe nguThixo. Yo, Nkosi. Nkosi yami. Ungabuyeli enungabe nguye azobahola ubasusa kwinyaniso yezwi lakhe. Jesus. Shalom. Because umapha uyashumayela. Sure. Coast uyabiza. Nkosi uJesu. Sigula sime phambi kwenu. Ungavinyani uhambe ebuxokeni kwakhona. Kubezela? Verse 31. Yes. Kungoko ndithi phaphani nikhumbula Yeah. iminyaka emithathu Nikhumbule eziveke ezimbili. ubusuku Yabona ukuba nemini. kwalentento ukhumbula uba kwathiwani the first day. Jesus. Kwathiwani the second day. My God. Kwathiwani until the 26 kaMarch. Jesus. Until yawo intento kwathiwani. Jesus. Njengoba uzophinda ubuyele ebuxokeni. Nkosi yami. Jesus. Cela uzapha. Zakangcwele. Yes, sir. Jesus. Phama isandla zakho. Ndiyakucela ngothando lukaThixo. Utshwala buyele. Buyele utshwala. Jesus. Ayinguwe luselayo. Kodwa amagqwirha lapha dlala ngawe. Jesus. Ngelinye ixesha uyakufuna ukubiyeka. Hey, Nkosi yami. Awukwazi ngokuthakathile. Sure. Cela uzame ukuyeka. Jesus. Khangela abazalwane that can help you. And uyaziwa apha. Ngumzalwana lo. Ngumzalwana lo. Kodwa yabona bathandekani ngifuna ukuxoxa. UThixo katata uBhengu uthetha nami last week ngithandaze entabeni. Jesus. Uthi ndizoziphindezela. Bhekani yabona naba bamoshe ibandla lase-Assemblies of God. Nobuhlungu ngabo. Jesus. Nanku unyaka ka-2022 bamoshe into yayingcwele. Jesus. Behlukanisa ibandla. Yo. Jesus. Uzoziphindezela. Hey. Uzoziphindezela. Ndandilile inyembezi for 6 hours ngiguquka. Jesus. Ndiguqukela into ezenziwa ngo-1985 ndingazazi ngazalwa elaa xesha. Jesus.
ngeke uthixo niyeke tu senibahola befundi so ningubahole nje uzambona uthixo katata uthixo andikhonzi yena kodwa uthixo owaqala igospel ngabo eSouth Africa wasiphindezela and i-assemblies ningayithuki nithi uthixo kayisenayo isenayo uthixo qha uthixo uzobulala bonke ababantu benze lana bayimosha bayijobha ngokuthanda imali bayijobha nge-status What? and nomthandazo uthixo ancede ndifuna uyothetha ebandleni lenu Hey. Yo. a faith machine African gospel Jesus. nilumke nani ningake nilingi nithaphe sekhothi nilumke ungayithethi loo nto Jesus. phela nqanda amabandla athi kuyi-Assemblies of God yasingcwele laa nto ndike ndafumana enye i-audio lomkhonzi kathixo onesikhala ethi ukuhamba kwam elibandla bazolenza icawa kubekho ababulali bakamoya ngcwele Jesus. Hallelujah. Jesus. nawe ulumke ungabi ngabo ulumke vala amehlo vala amehlo vala amehlo uyeke utywala uyeke utywala vala amehlo wakho siyathandaza vala amehlo wakho siyathandaza Jesus. ngoba silindiwe njengibandla nilimaze kangaka nilibazisa u-Africa back to God olinde ihlabathi elinde ihlabathi ukuba bakuhlangane i-Afrika ukuze ibandla liqhilwe that's why izocinezelwa nangoku izotshutshiswa thixo uzoyivulela intshutshiso ngesibongo ngoba ingxaki anifuni ukuhlangana sele izitulo zibuye emva sonke soma siguquka